Salam jumpa kembali bersama saya, Pak Penyandang Disabilitas Netra Frans Lauli. Senang rasanya kita berjumpa lagi di YouTube Nias FL Channel yang menginspirasi, memotivasi, serta mengedukasi. Sebagaimana biasanya, kami akan menyampaikan satu konten program, yaitu cerita rakyat bahasa Nias atau maido-maido ba li Nono Niha. Sebagaimana biasanya, kami berharap tetap mensubscribe kami, sehingga produk-produk ini bisa tersebar dan menjadi pembawa motivasi bagi kita. Ira ama ina ba talifusö, falukha zui ita ba program cerita rakyat bahasa Nias ma maido-maido ba li Nono Niha. Nifa'emama moroi ba YouTube Nias FL Channel, ba zi mane inötö andre. Ba si mane si tohölinia sa'ae, ya'odo sondrönia'ö konten, Frans Lauli, penyandang disabilitas netra. Ba utötöna khöda fefu ena'ö da ta'omasi'ö khöda maido-maido ba li Nono Niha andre, ena'ö tobali fondrou'ö wa'atua-tuada, ba tobali fondrou'ö wamokai wangera-ngerada. Ama ina talifusö, ba walukhatada andre, ba so sambua maido-maido nifaehagöma khöda, ya'ia da'ö ono razo si datölu ba amara. Ono razo si datölu ba amara. Meföna, ba zi sambua banua, so samösa razo. Razo da'e ba tenga si to'ölö razo. Ya. Na lamane-mane ia ba li khöda iada'e razo luar biasa. Hadia ia wa luar biasania, ya'ia da'ö ni, ya'ia andre ua ebua gokhöta. Ya, ma razo si kayo. Ya. Razo göi satua-tua. Ba razo göi solomasi. Ba razo göi sahakhö tödö. Ba wa'oya gokhötania, ba lö alawö-lawö ia, lö atali-tali ia, ibe'e tolo-tolo nawönia. Ba na so zi tekusi fangera-ngera, na so zi lö lala wangera-ngera, ba ituturu khöra lala razo da'a. Andrö ono wanuania so ma lasöndra wa'ohahau dödö. Irege omasi sibai kö ia, omasi sibai kö ia nono mbanuania, ba omasi sibai kö göi ia nono mbanuania ia. Irege wa'i, tola tamane, samösa ono mbanua lö irai lalaŵa ia. Börö me si manö wamatörönia ya'ira. Ifatörö ba zi sökhi, i'alui lala ena'ö ohahau dödöra. Na so zo'amböta ira ba itoloni. Na so zambö-ambö fa'atua-tua ba i'atua-tua'ö, ibe'e wa'aboto ba dödö. Me no ara wamatörö razo andre, no moröfi-röfi sa'ae, ba arakhagö sa'ae atua ia. Arakhagö atua ia. Ba wa'atuania andre ba mofökhö-fökhö sa'ae ia, mofökhö ia, mofökhö, mofökhö, mofökhö. Khö razo andre so datölu ndraono. Si ya'a, si tatalu, ba si yahi. Nah, si ya'a, si tatalu, ba si yahi. No baga-baga. Ya, no baga-baga. Ba wamaigi razo andre, fagölö-gölö manö, lö hadia mai huta. Irege wa'i, abu dödö razo andre. Imane, "Na no mate ndra'o dania, haniha zi tola mololohe manohugö wololohe soi andre bakha ma banua andre dania?" Ena'ö lö mamale-male so wa'ohahau dödö ba nono mbanua moroi furigu dania he na no mate ndra'o. Mangera-ngera khöda razo. Ba me mangera-ngera ia, ba arakhagö i'ila ahatö ginötö khönia, andrö ikaoni ndraononia si datölu. Ia ya'ami ndraonogu, ufaigi lö fa'adöhö sa'ae wökhögu andre. Fobaloi inötö. Börö döfigu göi sa'ae, ba no numalö. Ba fa'abölögu sa'ae, ba no omo amböta. Ba ufaigi te lö ara tö ndra'odo andre. Sindruhunia, fatua lö mofanödo ma fatua lö fabali ndra'odo khömi, ba ha sambalö wa'utuyu zi tobali fangaligu, sanohugö lala halöŵögu andre, ba wangohahau'ö tödö nono mbanua, ma ba wangohahau'ö banuada andre dania. Imane si ya'a, "Io ba lau ba ma. Lö salania. Ya'odo zi möi. Ya'o zi möi fangalimö." "Io lau. Hewisa na möi fangaligu dania ba no?" "Io ba ya'odo andre. Ba abölö manuwö. Abölö ba wanuwö. Na so nemali, na so nudu, na so zedöna mamawukaisi banua, böi abusi tödö. Ya'o fönau." Awai ia mahe, na so zinangea lala huhuo, na so zinangea amatunöŵa, ma na so zinangea nifotöi bagia zura-sura, u'akui khöu da'ö dia ma, abö ndra'o. Ha da'ö zabölö, ha da'ö zi tohude ndra'o. Zabölö ndra'o ai. Ai. Ai tubalö dadu faföfö ama. Ba tebai möi bakha zanuwö bakha ba banuada andre. Böi busi dödöu da'ö ama. Lau. Hewisa ndra'ugö si tatalu? Ai ba ö'ila samösa iba ma. Ö'ila samösa i ndra'odo andre ba ma. Awai zabölö ndra'odo andre. Hana la'andrö ndra'ugö ena'ö fahuhuo ira, la'andrö ena'ö la'andrö lafondrondrongo wotu moroi khöu ba nono ira ono mbanua. Ba börö me tebai mosindro'ö fönara ama ba ya'odo zi fahuhuo zama'ema khöra. Hadia mene-mene si sökhi nifa'emau khögu zinangea moguna ufa'ema khöra, ba ufa'ema khöra. Awai zi tola ulau? Ayo ba, lau. Lau ba hewisa khöu göi si yahi? Hadia zalua khö zi yahi? Ilau me'e. Ilau me'e. Io abu sa dödögu na mofanö ndra'ugö ama. Sindruhunia. Lö utehe na mofanö sa ndra'ugö. Lö sa'ae wewe dödögu ba no aomö-aomö tö ndra'aga sa'ae na lö ya'ugö. Haniha manö sa'ae ba khöma, ba haniha manö zanuturu lam, ba haniha zamanö zamene-mene si ya'aga. Ba lö u'ila sa manuwö ama. Lö u'ila manuwö ama. Ba lö u'ila göi fahuhuo fafidato. Ya. Ba lö göi u'ila molau, hadia ia bagia zura-sura, lö u'ila da'ö ama. Awai ni'ilagu ndra'odo andre ama. Ha manari. Ba awai ni'ilagu. Ba na so hadia zi so khögu ya'i, ba ube fanolo nawögu. Awai ni'ilagu. Yo lau. Angera-ngera khöda namada Razo. Hewisa ia andre, wotötukö bale. Hewisa manö nia, zo ia andre. Si samösa göi sonekhe fasuwu. Si samösa göi sonekhe fahuhuo. Si samösa göi ha sonekhe manari. Lö onekhe fahuhuo, lö onekhe fasuwu, lö onekhe ba goi-goi. La, si samösa göi onekhe fasuwu, lö onekhe fahuhuo, lö onekhe ba manari, ba lö göi onekhe ba goi-goi. Ozara so kelemahan. Hewisa da'a. Hadia niŵa'önia, ya si mane danö. So nibe'egu noro dödömi. Ya ba hadia ma? Ya ba mialui. Haniha zanöndra dania noro zi tola manöndra noro dödögu andre, zi tola mamolala noro dödögu andre dania, ba khönia möi wa'arazo andre. Lau ba lau ba ma, faehagö khöma hadia noro dödömö. Ya ba si mane. Mi'alui khögu hadia harato si lö irai ahori. Hadia harato si lö irai ahori, ba hadia geu si lö irai mate. Hadia ira geu si lö irai mate, ba hadia nungo nidanö zi lö irai alö, ma zi lö irai ogo'ö. Lamane si darua, ai. Na da'ö ama, masöndra. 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 Ya, ba lau ba na misöndra ba mialui. Lö wai fozara-zara khömi ami ira ama ina ba talifusö. Mofanö wai khöda zia'a. Ilau ia tanö ba Gaihula. Ba Gaihula mbanua, ma tanö yöu mbanua lah, lakata lawa'ö ia ya, tanö banua, ba, tanö ba Gamaudu tanö miyöu mbanua. Ya. Hezo igamö-gamö, igamö-gamö so hili salaŵa ba da'ö. Ba isöndra so sageu-geu, so sara döla geu, si no ngaotu fakhe, lö mate-mate. Ba isöndra ba da'ö ne so sambua dögi, dögi narö hili, bakha ba dögi narö hili andrö, ba no fahöna bakha gana'a. Eluahania bakha ba narö hili si so ia andrö, no fahöna bakha gana'a. Da'ö harato si lö ahori. Ba töla geu si lö irai mate, ba imane da'ö ne, no isöndra da'ö ne, eu tuho lawa'ö ia. Ba ungo nidanö si lö irai alö, ba no isöndra da'ö ne. Iŵa'ö idanö hau-hau dödö. Ahono dödö zia'a, ya ba no söndra. Mofanö zi tatalu. Hezo göi lau ia tanö Misiraya. Tanö Misiraya mbanua. Isöndra zui ba da'ö. Eu si lö irai mate, ba isöndra ba da'ö iŵa'ö ba eu kara. Ba harato si lö irai ahori iŵa'ö ba i'a ba nasi. Ba ungo nidanö si lö irai alö ba ya'ia nasi. Ahono dödö zi tatalu ya ba no usöndra khögu. Hatö si yahi. Hadia halöŵö zi yahi, i'otarai me mofanö ndra ga'ania wangalui noro dödö ma dahö-dahö namania andrö, ada halöŵönia. Ba da'ö manö so bakha dödönia, mobaso-baso manö buku ia, ibaso-baso buku, ibaso-baso buku namania, ibaso-baso buku, ngawalö buku lau. Ba da'ö so dödönia. Irege wai, moröfi-röfi, ba ha da'ö-da'ö manö halöŵönia bongi ba ma'ökhö, ba mobaso-baso manö buku. Ba mangandrö-ngandrö. Awai halöŵönia ba da'ö. Mobaso buku ia ba mangandrö ia, mobaso buku ba mangandrö ia, mobaso buku ba mangandrö ia. Me no irugi ginötö si no lahonogöigö, si no ihonogöigö khöra amara ba mangawuli ira ba gödo namania. Mangawuli ira ba nomo, ba ikaoni ira amania. Ya ba hewisa no misöndra ba. Yo no ama. Ya ba tunö khöu si'a. Ya ba si mane. Ya'odo ama, ba no möido ba tanö yöu mbanua dade. Lö sa nisawögu bakha banua da, tapi tanö yöu mbanua dade. No möido ba da'ö ne, no usöndra. So geu ba da'ö ama, si lö irai mate-mate. Töra ngaotu fakhe. Ba ufaigi ia andrö nasa, lö akan mate nasa. Lö alio mate geu da'ö. Lau. Hadia geunia ba no, iŵa'ö eu tuho. Lau. Ia ba harato, ia ba so ama. Ba narö hili da'ö ne, no ufareso, so bakha gana'a. Ia lau. La ba hadia zi, hadia nidanö si lö irai alö ba. Ia ba so ba da'ö nidanö, idanö narö hili, idanö narö gara, töinia ba da'ö ama, idanö hauhau dödö. Dozi samadu da'ö ama, ba ohahusi dödönia. Ba no utandraigö ama, atulö. Me ubadu nidanö da'ö ama, benar-benar atulö sindruhu-ndruhu hau dödögu. Lö urasoi werege dödö. Lau. Ta'andrö saohagölö nogu. Asi manö. Lau. Hewisa khöu göi si tatalu. Ya ba no usöndra göi ni ama. Ya hadia göi nisöndramö, iŵa'ö ba eu si lö irai mate. Ba no möido tanö si raya ba tanö raya banua da andre, ba eu si lö irai mate, ba eu kara. Yo lau. Yo ba harato si lö irai ahori, ba ia ba nasi. Ba ungo nidanö si lö irai alö ama, ba asi. Hewö gagu mege so nungo nidanö, so nidanö narö gara ma idanö narö hili, ba alö da'ö. Ba hiza na asi andre, lö fa'alö da'ö, lö fa'ogo'ö da'ö. Si mane-mane da'ö manö. Ba la. Ya, da'ö. Gasa-gasa da'ö, ifolombase amania, yo ba lau. Dania khöu si yahi, molombase ita ua. Tahalö paduda ua no. Lamane khö zi yahi ya'ira si darua. Ezo arörö higu. Arörö megege'ö lö. Amegamö mofanö moroi bakha ba gödo ba nomo namada. Hezo arörö i, arörö wopaso-paso buku. Hezo arörö i, arörö wangandrö-ngandrö. Aefa ime'e ba öbaso mbuku, ba aefa öbaso mbuku ba ölau mangandrö, ba öfuli me'e zui ba ölau mangandrö, ba bögi ö. Si mane-mane da manö ndra'ugö. Moröfi-röfi ba mowawa-wawa. Hadia nisöndra'ugö? Hadia nisöndra'u? Ba me lalau-lau da'ö khönia ira ga'ania, ba hadia zalua khönia me'e. Ba mangandrö, ba mobaso ia zui. Fuli kaoni ira zui amara. Heza khöu siahi? Yö si mane wö da'ö ama. Lö sa so fanödo moroi ba nomoda ama. Lö nirugigu na i balö golai ama andrö, hadia sa wa'urugi balö banua, balö golai ama manö na i balö nirugigu. Yö ba lau. Ba hadia zi nisöndrau? Ba ifuli zui lau me'e ba da'ö. Ba da'ö laŵa'ö khönia ira ga'ania, "Awai khöu ndra'ugö sa. Ho arörö ba we'ege-egeu sa." Ya ba lau ba nogu. Yö mösi döla hulunia amane, "Yö lau ba nogu. No hadia we'e ua bato ua, hadia fatunö ia, hadia zi no ösöndra, hadia zi so ba gera'erau." Yö si mane da'ö ama. Harato si lö irai ahori ama, ya'ia da'ö fa'atua-tua. Ba si manö göi döla geu si lö irai ahori ama, ya'ia da'ö ni fa'aro dödö. Ba ungoni danö si lö irai ahori ama, ya'ia da'ö fa'omasi. Ya. Töla geu si lö irai mate mege no, ya'ia da'ö fa'aro dödö ba fa'asökhi lagu. Fa'asökhi huku. Ba harato si lö irai ahori mege no ba fa'atua-tua. Ba ungoni danö si lö irai alö ba ya'ia da'ö fa'omasi. Ba hiza ama, fefu da'ö. Ba lö tesöndra. He tatöröi yöu, tatöröi raya. Ha khöu ama tesöndra. Moroi ba wangamenesiu ama. Da'ö zi tobali fanuturu lalama dania ba wanohugö hewisa lala nitörö ba wondrönia'ö banua andre. Moroi ba mene-meneu ama. Da'ö dania nibali'öma dane-danema zui ba wanohugö lala wa'aurima miföna andre. Ha iŵa'ö amania. Yö ya'ia nogu atulö ni'omö. Ba iada'e, ya'ugö zi dadao ba dadaoma wa'arazogu. Ba hiza'i, ira talifusöu si darua, ba milau wahasara dödö. Lakhömi sebua wahasara dödö. Ira ama ina ba talifusö, dozi samondrongo ya'aga ba YouTube Nias FL andre, maedo-maedo andre, si tobali famaha'öda na nihalöda famaha'öda ba maedo-maedo andre, ya'ia da'ö bahwa mene-mene zatua, ya, mene-mene zatua, ba no si tobali dane-dane khöda, ba wanohugö lala wa'aurida ba zi so föna. Mene-mene zatua, ba no si tobali sulu ba lalada, sohagaini lalada, fa lö aekhu ita ba gohogoho wa'ate'ala. Andrö ya'ita, da tabe ba dödöda nifotöi möli-möli zatua. Ya, möli-möli zatua. Hezo mege no tesöndra iŵa'ö ononia siakhi, fa'omasi, fa'atua-tua, ya, fa'omasi, fa'atua-tua, ba Fa'aro dödö, awö wa'asökhi lagu, ha moroi ba zatua. Moroi ba wamahaö zatuania mege, ba da'ö isöndra fefu wa'atuatuada. Andrö ya'ita ira talifusö fefu, yawasa dödöda, da tabe ba dödöda, menemene zatuada, menemene ndra amada ndra inada, menemene ndra tuada, fotu ndra tuada. Hadia zi no irai lafaehagö khöda ira tuada. Hewisa lala womanuasa, hewisa lala ba zi fatalifusö, hewisa lala wa'auri. Ya tobali danedaneda, ya tobali danedane khöda, ba fanuturu lala khöda ba wanohugö fa'aurida. Baero da'ö. Ba gafuriata huhuo Razo no mege imane wanguma'ö, ba khö ndra talifusöu si darua, ba ya lö aetu khömi mi'osara-sara'ö dödömi. Tefaudu göi khöda, mane ma'ökhö, bahwa so khöda ba gamaedola Nono Niha imane wanguma'ö, lakhömi sebua wa ha sara dödö. Lakhömi sebua wa ha sara dödö. Jadi, yawasa dödöda, da tapupu wa ha sara dödö. Da tadou'ö khöda wa ha sara dödö. He fahasara dödö secara fa'atalifusöta, he fahasara dödö secara fobanuasa, ba töra-töra sa'ae hasara dödöda ba zi tefasui ya'ita. Tapi iza ihe, fahasara dödö da'ö tenga hasara dödöda ba wama'ua si lö sökhi si lö moadu. Ba hiza'i, fahasara dödö nifaluada ba da'ö adalah fahasara dödö saekhu ba zi sökhi, saekhu ba wa'ohahau dödö, ba saekhu ba wamosumange Lowalangi, ba hegi ba wamosumange awöda. Si manö wamaido-maido nifa'emagu khöda, ya tobali famaha'öda, ba irege tola zui falukha ita ba ginötö si so miföna, töra ambö, u'andrö wa'ebolo dödö, irege falukha ita ba ngaluo si so miföna, ba ya'o Frans Lauli, penyandang disabilitas netra, sololo he konten, mangonda ndra'o khömi, ya'ahowu.